Socheng constituency angkang along kedo self help group atum aphan kangthur ponji aphan pu akemang pen kedamtang Phaikuni niphai 10 arni veterinary pen agriculture asaikam atum akerap pen prekjam kapangreng lapen katiki ahormu keron asai kedeng. Kedamtang Phaikuni niphai 10 arni Socheng Village Development Committee asaihem along kapangreng avo anparta phurui athe keron asai dengpon. MLA Rupsing Teron alangli arnivang dokok sangkok kepin pen lakha 20 Vothatlangso LAC keparlo jasemet lakha 4 Socheng constituency angkang arat atum aphan Hamren Govt Poultry Farm pen jon 300 sose kapangreng avo self help group isi pen jon phli lapen ajahak atum aphan jon pho akejoi pen keron padopon. Lasonsi Hamren District Agriculture asaihem pen setame ke-e aphurui athe self help group tin atum aphan bosta isi pen pajirdun pen kalana lapen karche nangji aron atang aphuthak than parepon. MLA Rupsing Teron aluhi sarpo aman pen kachetongdun amei along Karbi Anglong Autonomous Council Border Development Board amaiphu Richardson Hanse, Fishery Development Board amaiphu Joysing Kro, maiphu barim Krishna Prasad Sharma, Socheng VDC amaiphu Roman Pator, Ward Commissioner Purnima Hansepi, West Karbi Anglong BJYM amaiphu Pritom Rongpi atum ta chetongdun. Halapu Hamren Govt Poultry Farm ahin pen Manager Mringanka Borua, Assistant Manager Hari Teron atum ta chetongdunsi. Halapu Hamren Govt Poultry Farm ahin pen Manager Mriganka Borua, Assistant Manager Hari Teron atum ta chetongdunsi mesen pen self help group atum aphan kethan kimo maseke kipi pen chenglok keron kebak asai amu ingsamjin pen pachunponlo. Ke lake government scheme aningkan abang ta keron do pining de tota, ilitum ta Socheng constituency apharman itum ta keron pon padolo, lake kadokave self help group 30 an pensi vo ta keron ponpo, jon self help group pen jon pho keron pon padolo. Lapen agriculture pen pura theke tiki aphan ta bosta isi isi ning phokep phokep itum chili ron pon, ron pon. Aningkan abang tong ron pon. Aningkan abang tong ron pon do, lapen pining ta ronlo, pu pining ta sonsi sorkar atum nangpi arni lo ponte itum ron pon do pon. Jon ko-an lo nangli along? Jon pho. Jon phli, dei? Jon phli na. Kopi a self help group amen pen lo? Mohila self help group, Rongkor amat lo hedi. Mari deng pen lo nangli, chodeng lo nang. Non nelitum lahei ho. MLA sir. Nangli ning arong lo ma? Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.